ပေါ်ကြုံမူကြီးမင်းအောင်လိုင်လဲထိုးဇက်ကားကိုနေပြီးတော့ရှိရုပ်ရှင်ရောင်တရုံတို့ကိုယ်တိုင်တွားရောက်အားပေးကြည့်ရှုခဲ့ကြောင်းကို Seven Sense ထုတ်လုပ်ရေးတွင်ပါဝင်ရင်းနှီးမြှုပ်နှံထားသောဒရိုက်တာအဖွဲ့ဝင်များဤမိသားစုကြောထောင်းနောက်ခံကြောင့်ထုတ်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းများအပေါ်တက်ရောက်မှုနှင့်လွှမ်းမိုးမှုရှိမရှိမြန်မာနောက်ကမေးမြန်းရာကျွန်တော်မိစေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့ကျွန်တော်ဖတ်ပြပေးမယ့်စောင်းပါတစ်ပုဒ်ကတော့မြန်မာနောင်းသတင်းဝက်ဆိုက်မှာရေးသားဖော်ထုတ်ထားတဲ့စောင်းပါချင်းမောင်ရွှေဝါတင်ထပ်ပိုင်တို့ရဲ့တက်ချုပ်ဤသမီးနှင့်ရွှေမတို့ထူထောင်သောအနုပညာကုမ္ပဏီများအရှိန်တို့အတွင်းထိတ်တန့်ရောက်လာဆိုတဲ့2019တုန်းကစောင်းပါတစ်ပုဒ်ကိုဖတ်ပြပြီးမှပဲဖြစ်ပါတယ်တမရော်ကဝေးရေးဦးစီးချုပ်ဗိုလ်ချုပ်မူကြီးမင်းအောင်လှိုင်သမီးနှင့်ရွှေမတို့သည်လွန်ခဲ့သည့်နှစ်နှစ်အတွင်းရုပ်ရှင်အနုပညာဖျော်ဖြေရေးကုမ္ပဏီများကိုတည်ထောင်ခဲ့ကြပြီးအချိန်တို့အတွင်းမှာပင်ရှေလန်းသွက်ခါအနုပညာအတိုင်းအဝိုင်းတွင်ငွေကြေးဖော်ဖော်တည်တည်သုံးစွဲနိုင်သည့်ကုမ္ပဏီများဖြစ်လာသည်ဗိုလ်ချုပ်မူကြီးမင်းအောင်လှိုင်၏သမီးခင်သီရိတမွန်သည်ရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားများရိုက်ကူးထုတ်လုပ်သည့် Seven Sense Company Limited နှင့်ဗိုလ်ချုပ်မူကြီးရွှေမမမျိုးရတနာထိုက်မှရုပ်သံဇာတ်လမ်းတွဲနှင့်နိုင်ငံတကာအလှမဲ့ပြိုင်ပွဲစသည်တို့ကိုတင်ဆက်နေသည့် Stella Seven အမည်အရဖျော်ဖြေရေးကုမ္ပဏီတို့ကိုအသီးသီးတီထောင်ထားကြသည်အသက်38နှစ်စီရှိကြသည့်ထိုအမျိုးသမီးနှစ်ဦးသည်၎င်းတို့၏ကုမ္ပဏီများအား2019ခုနှစ်တွင်မှတ်ပုံတင်ခဲ့ကြောင်းမြန်မာနိုင်ငံရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုနှင့်ကုမ္ပဏီများညွှန်ကြားမှုဦးစီးဌာန DICA ၏မှတ်တမ်းများတွင်ဖော်ပြထားသည်အဆိုပါကုမ္ပဏီများသည်ရုပ်ရှင်နှင့်အနုပညာဖျော်ဖြေရေးကဏ္ဍအတွင်းခန့်မှန်းခြေနှစ်စဉ်ကျပ်သိမ်းပေါင်းပေါင်းချီကရင်းနှီးမြှုပ်နှံလျက်ရှိသည်ခင်သီရိတမွန်နှင့်မျိုးရတနာထိုက်တို့ကိုမြန်မာနောက်အနေဖြင့်တွေ့ဆုံမေးမြန်းခွင့်မရခဲ့ပေ Seven Sense E ဒါရိုက်တာအဖွဲ့ဝင်ကိုဝေမင်းမောင်နဲ့သာတွေ့ဆုံခွင့်ရခဲ့ပါသည်ကိုဝေမင်းမောင်ကတော့ခင်သီရိသမွန်သည်ရုပ်ရှင်ထုတ်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းတွင်ဝင်ရောက်ရင်းနှီးမြှုပ်နှံထားခြင်းမှာငွေကြေးအမျက်စွန်းတော့မဟုတ်ပဲအနုပညာလုပ်ငန်းကိုခုံမင်သည့်အတွက်ကြောင့်ဖြစ်သည်ဟုပြောပြသည်အနုပညာအရစိတ်တူကိုယ်တူဖြစ်တဲ့သူတွေပေါင်းလိုက်တဲ့သဘောပါပဲဟုအသက်32နှစ်အရွယ်ရှိ၎င်းကပြောသည်တက်ချုပ်အားပေးသောဇာတ်ကား Seven Sense ကုမ္ပဏီကထုတ်လုပ်ခဲ့သည့်မုံဆွဲဇာတ်ကားသည်ရုပ်တင်စဉ်ကပြည်သက်အားပေးမှုကြောင့်နှစ်လဇက်တိုက်ပြသခွင့်ရခဲ့သည်ရှန်ရှန်တောက်တရုတ်ဆောင်များဖြစ်သည့်နေတွန်းနှင့်ဖွေးဖွေးတို့ပါဝင်တရုတ်ဆောင်ထားသည့်မုံဆွဲသည်2018ခုနှစ်မြန်မာရုပ်ရှင်ထူးချွန်စုပေးပွဲတွင်ဒရိုက်တာစုအမျိုးသားဇက်ဘိုစုရုပ်ရှင်ဓာတ်ပုံစုနှင့်အသံစုတို့ရရှိခဲ့သည်ဗိုလ်ချုပ်မူကြီးမင်းအောင်လှိုင်လည်းထိုးဇက်ကားကိုနေပြည်တော်ရှိရုပ်ရှင်ရုံတရုံတို့ကိုယ်တိုင်တွားရောက်အားပေးကြည့်ရှုခဲ့ကြောင်းကိုကိုဝေမင်းမောင်ကဆိုသည်တတမမြောက်အာယုံဟုအဓိပ္ပာယ်ရသည့် Seven Sense ရုပ်ရှင်ထုတ်လုပ်ရေးသည်မုံဆွဲအပြင်တိမ့်တိုက်တရာအခမ်းအနားဆုံးမြစ်တာဧည့်သည်မဟုရရုပ်ရှင်ရုံဒဏ္ဍာရီမိုးစသည့်ရုပ်ရှင်ဇက်ကားများအပါအဝင်ရုံတင်ဇက်ကား၈ကားကိုနှစ်နှစ်တာကာလအတွင်းစီစဉ်ထုတ်လုပ်ခဲ့သည်ရန်ကင်းမြို့နယ်ပေါ့ထော်15ရက်ကွက်ဒုက္ခိတလမ်းလိုက်တီးရှိသော Seven Sense ကုမ္ပဏီကို2019ခုနှစ်ဧပြီလ3ရက်နေ့တွင်မှတ်ပုံတင်ခဲ့ပြီးဒရိုက်တာအဖွဲ့ဝင်များမှခင်သီရိတမွန်ဝေမင်းမောင်ကိုကိုနိုင်ခေါ်နိုင်ဖြိုးကျော်နှင့်စံကိုကိုတင့်စန်းတို့ဖြစ်သည်ဒရိုက်တာအဖွဲ့ဝင်၄ယောက်အနက်ကိုဝေမင်းမောင်ကိုစံကိုကိုတင့်စန်းနှင့်ကိုနိုင်ဖြိုးကျော်တို့ကသာကုမ္ပဏီလှုပ်ရှားမှုများတွင်တွေ့ရလေရှိပြီးခင်သီရိတမွန်ကိုပူတွေ့ရခဲ့သည်ယင်းဤသူများကမတ်သီရီဟုခေါ်ဝေါ်သည့်မခင်သီရီတတ်မွန်သည် Seven Sense ကထုတ်လုပ်သောရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားများ၏အဝတ်အစားဒီဇိုင်းအတွက်အကြံဉာဏ်ပေးခြင်းရုပ်ရှင်အဖြစ်ပြောင်းလဲရိုက်ကူးနိုင်မည့်ဝတ္ထုများကိုရွေးချယ်ဝယ်ယူနိုင်အောင်အကြံပေးခြင်းနှင့်ထုတ်လုပ်ရေး၏ငွေရေးကြေးရေးအဝင်အထွက်မျှတမှုကိုစီမံခန့်ခွဲခြင်းတို့ကိုတာဝန်ယူသည်ဟုကိုဝေမင်းမောင်ကဆိုသည် Seven Sense ထုတ်လုပ်ရေးသည်လက်ရှိတွင်ရုပ်ရှင်တရုတ်ဆောင်များဖြစ်သည့်နေတိုးထူအောင်ရွှေထူဝဲမုံရွှေကြီးနေကြီးဦးတို့အပြင်ဒရိုက်တာအော်ရတာဝင်းလင်ထထုံးနဲ့တီးတဲ့စာချုပ်များရှုပ်ဆိုကရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားများဆက်လက်ထုတ်လုပ်နေသည်ယင်းအနုပညာပညာရှင်ခုနှစ်ဦးနှင့်လက်တွဲလှုပ်ဆောင်မည်အကြောင်းကြေညာသည့်လွန်ခဲ့သည့်ဇူလိုင်လ2ရက်နေ့မီဒီယာရှင်းလင်းပွဲသို့အခြားဒရိုက်တာအဖွဲ့ဝင်3ဦးနှင့်အတူ
dokin diri tamole, shasha papa tayokedi. Seven sons, tolo ye e, nizin longan leba mugo siman kankwedi, go win memondi, forever group, komuni ne, nyama yumin danjado, bubong tadi, amadivi fo, yodan line, bolombo tonda du api. Natang gogunima sa ye donija dawen tansong gebina. ADMA Media. Agaza Wenjihong Utin Sane Tadamimia Pansando ACE Gomunimia Osu Sadi Rodin Biang Shui Logangedi. Go Win Memondi. Yogan Zalandre Mia Season Tolo Nedi. Yama Media Sebane. Degi Ratolo Y Gomuni. Fee Seba Entertainment Ogule. Tanga JPDU. Unai Pujone. Adu Bubong Logangedi. Yama Media Sebanga Yagu Tolo Di. Yogan Zalandre Miago. Shui Danwe Media Gomuni E. Skynet Jodu Yodane, Akame, MNTB, Yodan Lai Miaren, Piazalia Chidi. Trader Apoen, Sanko Gutin Sandi. Tamara Udes in Letaka, Agaza Wenji Pikadi, Utin Sangi Da Ange Pibi. Lagangi ago, Pyoko Gutin Sama, Dayamu in Lena, Muyesi. Sada Yisa Asachi di, Pisimian Edu, Nadon Sakon Kuniga, Nebiro Lizadian, Pankan Yatapi, Taundan Nedonzejo, Shama Kantaya du Pidi. Go San Hu, Koja di, Go San Gogo Ten Sandy. Did the shame ya, yes, I shango neda be, Tolo ye dua, Salan Yeshe mu a pine, Digida bambo mu a pine dodin, a janya pele chidi hu, go away memonga pyodi. Jan dried up a winter uma. U go go nine call, nine pure job chidi. Lagondi, Vivi, a show ye tolo di. Grandsaw get go money eat two ograne, dried up a winter be, alame moza wine eat a cool epidi. Siboy Lunga Loga in the Midazu Muyuma Senta Ladi. Gunai Pujodi, Joshin Zagamia Adwa, Nguiji, Yeni Mionamu Abine, Nanganaga Ziguago, Tawen Yudi, who go away Memonga Sodi. Nguiji, Amya Omya, Tong Sui. Seven Sandi, Nameshi, Joshin Deusong Yago, Zigua Pauzita, Niamado Deusong Gago, baby, Joshin Zaga Tolo Yedwa, Nguiji, Along Tong Sui Nandi, Comedy to Kupi John Joshin Taiwanga Sodi. There's on Nedo di, Seven Sons ne. Tidan Sajo, Mashomiga, Yoshin Taga Adwe, Jet Tain Tonyama, Nayati, Koji, Chigedole, Seven Sons ne. Sajo Chodi Aka, Gomini Adwe, Tani Adwin Yoshin Shau Gama, Shigati, Yaguya mi Pibi, Dagalin, Jet Tain Konaya Pi, Sajo Choga di, who, To Dine Wine Tama, Amima Polo do Uga Pyodi. Seven Sons di, Yon Din Zagar Galin, Tolo Yzego and Nezo Jet Day, Natang Ayama, Amyazo. Tain Lidong Kanti, Tong Sue John, Tain Tong Long Kan, Akong Yakan, Yaku Gedi, Mon Sue Sagadi, Seven Sons, Tolo Ye, Ao Mizoni, Wingwe Agonzo, Sagadaga, Pikajo, Go Way Memonga Pyodi. Yama Miria Seven E. Seven Sons to Bubombi, Audoba Larin, Sadden Yagumi, Gongam Shireje, Yoshin Sagadwe, Nedo, Moza Wine Abien. Tain deo song ba, ba wen deo song mi pibi, dried up pie orada ga da wen yu mi piti. Tolo yzego, nasa out, manedo nguije don swebi. Nangaga zeguadrin, toyo biada mi pijao, go we memonga pyodi. Yenge don nguije in a don swe nine bujo, tolo yirin, ba wen yeni muna du miadi, nguije kawa shamu mia lo song ni nine di ho, yoshi and dine wine and weban so swemu miale chidi. Yen we pamu mia abo, go we memonga pe shalibi. Lagaone pi, a bien lumia y weba mugu, latin canaja, labia tayanda, yeji jong sodi. Don't we eji ye, myonanaha, tegego, a nubinya go chita jamulu, myonanavala, tege telu, tegego, a nubinya aboma, tegego, ayon, a bieshilu, lauda bala soda, te pibi naujayan, tila deca, dilumio weba don the muriga, piadua bali melu. Go we memonga, don't biandi. The denza sia a tingo, we lure, stella seba. Pojo Muji may on a shrima, Dom Yoyana Tidile, Stella Seven, Comedy Limited Go, Two Tong Taddy. Bahamio Net, a Mazedi Lane. Link, Lanauchi, Stella Seven Go, Natown Sakon Kuni, Sanoa Ila, Sayan Arian, Sadian Mabon Dingaja, DICA WhatsApp Twin, Triadi. Comedy E dried up a wampi, Dom Yoyana Tide Ude Go that Triabi, Lagawi, Kemo, U on Bizo. Pojo Muji may on aita. Bawe Badamu Shimichi Goro, Madiaba. Stella Sevandi, Natan Sakon Kundima Savi, Miss Myanmar International, Alame Bianwe Miago season Chimba Jenny. Yodan Zalandwe, Yaigujin Abin. Yaman Nit Designing Up, Sivan Kare, Yangunya, Stage Hubegule, season Chimba Gedi.
Stella Sebanga Yagudi a song, Yodan Zalandrego. Pirin a kame Yodan like the line Pido. Fortune TV Channel. Sending in Yarai, Tolin Piada Leshidi. Yamananga the Renzazi Amyadi. MJ Ega Uzi Season D. Yoshine Yodan Zalandre, Tujon Su Bibwe. Start a what? A cana dwe Stella Sebanga, Chat Tain Lidonka. A gong yaka, bamboo pig at the hoo. MJ Ashi, a mima polo do a jigger uga, Yamanango Piodi. Topa Manadi, Nissan Chamba do Yoshi Academy Bibwe, Gong Jazita, Nasaka, Miabiadi. Yamananga Yoshi, a si yunga, Nissan Chamba le shidi, Yama Yoshi, Tujonzu Bibwe call. Academy su Bibwe e Gong Jazema, Chuizen Yotu Pulo Chene, a deze, a donze, Yamabawele, Jet Thing, Tongayagan Shija. A si a young do okada u e juliga. Yamanango Piobiadi. Star Awards Akanago, Jacuni, Ibrella, a drink, Jumbaga Jimpi, MG Ego, Stella Sebanga, Chatti, Toya Mila Zambanga, Ludanga Jo, Stella Sebang, Internet Lumukuya Bodin Triado, Madanta Bumia Diadi. A Lumwego Dom Yoyana Taiga, Pia Kebi, Shame Mute Magazine E. Edida Jo, Uwin Yinga, MG Egoza, Lakan, you get the go Triadi. Ye along with the a day yambong with Edward Ludanjin Pija, Uwin Yanga, Yamanango Piodi. Jotow Nauka, a sway. Bojo Muji eat the me a bowing, seven sons, Tolo Yirin, bowing Yeni Milna Tado, Rida a poem yai, Midazu Jotow Nauka job. Tolo ye longamia about Tayo Muni, Lamu Mu Chimachi, Yamananga Mimia. Go away Mimanga, Yoshin Zagamia Yagu Tolo the Aka, Bogo ye swene. Nanga ye a young yago made hardy hoo, pijadi. Pega lare, paduga lare surari tat. Goro song pia kere hari, a gonga. Pray the aboma de gego. A joshi me zagamu. Ara muri ve pandida miari. Pega lare suratat. A nubinya bo, chimia nude aboma be song pia de hoo, lagonga pioli. Dodo, bawe yeni miona dudoi, midazu jotow naukan jawe. Yoshin tolo yega yoshin yayan, way too lawe di aka. Mayang lo di saizia miale chidi hu, saizia miane niza dud uga, yamanango piobiadi. Mayang ne saizia rile chide. Toro go munirin bolo, mayangna. Toro sigo lao weyen, sego mapuemu. Senzao melo piobido, sagama bianobu. Nau kango majai lohu, laganga piodi. Samba shen, mong shui wa, tin tapa. A sondi jana wi de ujenzigo, jesu tu demai. Channel Yaku Kedu Sabi Sama Miyako Taboja Nita Deso Yen Channel Ma Tinai Tiya Ao Channel Channel Ligu Like and Subscribe Lili PKB Bina Liga Kalaan Ligu Nekhebibo Nita Yekhan Wale Miya Aalongu Jesu Dimaale